Chèns di drenta den nos cash vault i piki mas tantu sèn ku ta posibel kual ta bira e premio ku Digicel ta dunando den fin di aña. Pero bo mes sa, tur siman di nobo nos ta sera konosí ku nos ganadornan, nos partisipantenan, promé ku nan drenta, dis pa nos sa kon nan ta pensa ku lo bai ta e eksperensia ku nan ta bai tin den nos cash vault. Pa awor aki laga nos ban konosé nos promé partisipante. Nos ta yama e dilanti huntu ku nos akinan. Buenas, e promé pregunta, kon t'e nòmber? Iraima Maria. Iraima, kon bo a reakshoná na momentu ku bo a sa ku ta abo ta bai drenta di nos cash vault? Ki ta e emoshon ku bo a sinti? Leuk, great, mi a masha leuk mes. Un pregunta sumamente importante, kuantu sèn bo ta kere bo ta bai sali kuné for di nos cash vault awe? Un skating, un skating. E mester ta presis, presis. Ki bo ta kere bo ta bai fangu awe? Best mi best pa nos saka lo máximo posibel. Lo máximo posibel. Kuantifiké pa nos. Nos ke tende tòg un kantidat. Ya nos por kompará ki rato wak kon a bai. Sinku, sinku shen. Sinku shen. E ta bon. Danki. E promé partisipante i Raymond nos ta laga e pasa un rato na banda pa nos por bai ku nos di dos partisipante pa awe. Bisa ku mi pa nos por introdusí bo kon t'e nòmber. Bon dia, mi nòmber ta Nakeisha Kuidama. Nakeisha, abo bini representante di Papa manera nos a komprendé dus bo ta bai fangu sèn awe pa Papa. Kuantu sèn bo ta kere bo ta bai fangu pa Papa awe? Ya, loke Dios manda. Loke Dios manda. Semper nos ke tende kiko bo ta pensa ku Dios ta manda. Kuantifiké un tiki pa nos. Nos ta bai kas ku mitar. Ku mitar. Dus nos ta papiando, pa mi komprondé bo bon, nos ta papiando di 5000 florin. Si, korekto. Papa ta bai ta hopi kontento ku bo. Bon, nos ta bai pa e di tres partisipante awor aki. Bo mes ta tendiendo e espektativanan ta halto. Pues nos di tres partisipante, kon ta e nòmber? Rodney, Rodney. Rodney, abo tambe ta bai ta di representante di un persona, un persona hopi spesial. Mi ta kere kuantu ta e sèn ku bo ke bai regalá bo señor esposa awe? Nos ta pidi 150 pa 250. Nos ta realístiko. Si bin mas, e ta wèlkòm. Dus bo ta mek pa ban pone 250? Si. Bo ta kere si ta si'e kontentu? Si, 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 si. Klaar. Si bo ta sigur dje esei, nos ta bai p'e. Challenge nos mes. Sigur, sigur. Bon, esei ta nos di tres participante pa locual ta trata di tres siman di E Regalo di Tempo y e ultimo participante tambe ta bin pa introduci su mes. Con ta bo nomber? Ciro, de Lima. Ciro, kico ta e expectativanan pa locual ta trata Cash Vault? Cuanto sèn bo ta kere bo ta bai sali cune for di nos Cash Vault? Pago nos por coge mas ke ta mil. Un mil den. Bo ta bai pa mil? Ai si. Tremendo. Ba tende e participantenan kiko ta nan expectativa pa cu e premio, e regalo di tempo ora cu nan tin nan secondanan pa nan drenta den e cash vault. Nos ta anuncia awor aki nan no sa e cantidad di seconda pero nos ta bai anuncia cu ta 35 seconda nan ta bai tin e siman aki. Normal nos ta bai pa 30 seconda pero awe siman prome cu Pascu nos ta duna nan sinku seconda extra caminda cu nan tin 35 seconda pa piki mas tantu biyete ku ta posibel. Pues, ban laga nos wak kuantu sèn nan ta bai kolektá e siman aki den e cash flow di Digicel den e programa E Regalo di Tempu. Ok, nos promé partisipante ya kaba ta den e cash vault kla pa kuminsá. Nos ta bai dun'é e señal di manera ku e por kuminsá. Bo ta kla? Tres, dos, unu, kuminsá! Tempu! Piki mas ku bo por, karo bo ta siman promé ku Pasku, bo tin ku hasi bo komprasnan, pues awor ku ta e momento di probechá, fangu hinka mas tantu bo por, skòp lanta e sènnan. Tempu ta bai yendo, bo tin binti sekònde ainda pa bo por piki mas tantu biyete ku ta posibel. Fangu yenda, yenda, nos ku mira sa ku na ye yenda siman aki. Dieseis sekondo ta bayendo, bo tin un tiki tempu ainda. E prome partisipante hasiendo su máksimo esfuerso e momento aki pa por kolektá mas tantu ku ta posibel. Ocho sekondo. Nos ta yegando. Sinku, kuater, tres, dos, unu. Tempu! Okey. Kon a bai ku eksperensia den e cash vault? Leuk, great. Bo ta kere bo yega e montante ku bo a kalkulá ku bo ta sali kuné? Mi ta mira sa ku nan tur ta yen. Dus bo ta kere bo yega e montante? Ta spera. Ok, ban. Mi tin sigur di loke mi a kere. No ta nada. Nos ta bai pa e konteo, anto un bes aki nos ta sa kuantu ta e total ku bo a logra. Awel bo. 218 ta e total ku bo a logra kumulá awe. Pabien. Thank you. El a bai bon? Tremendo. Ok, nos tin nos di dos partisipante ya kaba den nos cash vault. Nos ta bai hasi e konteo ku ku e tambe por kuminsá. Tres, dos, unu, awor! Tempu! El a kuminsá pa kolektá mas tantu ku ta posibel e tambe pa papa. Yena e saku na yen yen pa nos. Ban, fangu, fangu, fangu. Bo ta di 35 sekondo e siman aki, un tiki mas extra bo ta haña dor ku ta siman promé ku Pasku. Bo ta usando un strategia pa por fangu mas tantu ku por. 15 sekondo mas e tin pa por sigui kolektá mas tantu ku e por aki. Fangu ku yega e sakunan ei pa nos. Dies, dies sekondonan bahando. Nos a yega na konteo final ku ta kuater, tres, dos, unu, tempu! Yes! Ban wak tok. Ok, kon a bai ku bo eksperensia den nos cash vault, den e kluis di Digicel? Ya, el a bai bon, pero un poko difisil. Un poko difisil. Kuantu bo ta kere bo logra kolekta den e sekondenan, e 35 sekonde ku bo tin pa kolekta? Ya, sigur mi sa si ku mi kue mitar. Bon kue mitar, bo kue algo. Si. Bon, nos ta bai pa e konteo pa nos proba kuantu bo a logra kolekta den e 35 sekonde ku bo pasa den nos kluis di Digicel. Ok, nos ta bai kuminsá ku esan di dies. Unu, dos, tres, kuater, sinku, seis, shete, ocho, sinku, nobenta dòler bo a logra pa papa dor. Esei ta algu, bo a logra kasi kasi un shen pero hopi bon, nobenta dòler, pabien. Danki. Yes. Ok, na e momentonan aki nos ta bai yama nos di tres partisipante pa drenta den nos cash vault. Bin dilanti numa, hasi bo di kas, 35 sekondo, pago mas tantu ku bo por, pues éksito. Ban p'e. Bo ta wak mi, na momento ku mi duna bo e konteo bo ta kuminsá, nos a start e mashin si di antemano, pero ora mi bisa bo tempu eri ta e momento ku bo tin mas ke kuminsá fango. Tres, dos, unu, tempu! Ban! 35 sekondo pa kolektá mas tantu ku biyete di sèn ku ta posibel. Bo ta buskando strategia i ka manera e por yena e sakunan yen yen di biyete ta funshonando aki. Sènnan ta drentando. Wanta mas tantu ku bo por den dje. 20 sekondo, bo tin tempu ainda pa bo por sigui yena. Tin mas saku tambe ku bo por yena. Tin mas saku. Sigui stòp delante biyetenan. Ban, bo tin dies sekondo. Bo por piki mas ainda, bo por piki mas ainda. Wanta, sinku, kuater, tres, dos, unu, tempu! Tempu! Nan warga bre, esaki un be un be. Ai. Kon a bai den e cash flow di Diesel den e prijs? Bo miraba pensa un strategia ei posiciona bo mes cierto manera con tambe. E ke si, pero so bo tin concentra, pero bo tin focus pa no sali bek pa dje saku. Cuenta dos cos, bo tin un cue plus pa no sali pa dje saku. Dor e bientu cu ta supla no? Pero bo miraba posiciona bo mes un manera y nan ta ta bin cerca bo. Intencion ta bon si. Intencion tabata bon. Ok, cuanto bo ta kere bo logra colecta? Mi ta kere ma yega es como bo bisa. Cu bo bisa? Si. Des. E señor esposa bay ta contento un beke? Sí. Ban haci conteo pa nos proba cuanto el a logra colecta. Ter, cinco, seis, shete, ocho. 288 bo a logra pues pabien. 288. Tres, dos, uno, tempo! Cuminsa! Tango mas tanto ku bo por. Usa e strategia, wanta nan e glas, laga nan bin seka bo. Bo tin tempu di sobra, bo tin 20 sekondo awor aki. Tin tempu ainda, stop nan laga nan lanta. Fango mas tantu biyete ku por. Pa, yena sakunan pa nos, yena sakunan pa nos. Nos yega na e konteo ya kaba kasi kasi final. Sinku, kuater, tres, dos, unu, tempu! Yes! Ok, abo ta e ultimo participante pa awe con baña bai cu e experiencia den e cash vote. Bon, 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 bon. A bai bon? Ai si. Bo ta kere bo logra bo target cu bo pone? Eh. Mira, bo busca manera un strategia ey. Busca manera ey, pero un esa. Farfelo. Farfelo, pero bo logra si algun cos. Ai si. Bon. Ai si. Nos ta bai pa e conteo, nos por wak cuanto el a logra fango den nos cash vote. 60, 70, 80, 90, 100, 110 na papel di 10. Bo logra 141 dòler, no florin, pero dólares. Pabien. Bon. Ok, i asina ki nos yega na final di e di tres edishon di E Regalo di Tempu ku Digicel ta hasi posibel pa su ganadornan por bai den e cash vault i piki mas tantu biyete di dòler ku ta posibel. Pa partisipá ta fásil. Una bes bo kumpra un karchi telefòn bo hasi un yamada, bo number ta bai den nos tómbola digital outomátikamente. Bo aktivá un plan, bo paga bo resibo di postpago, aktivá un roaming bundle, kualkier servisio di nos ku bo hasi uso di dje, bo number ta bai den e tómbola digital ku kisas abo próksimo siman ta para akinan huntu ku mi. Nos ta bai terminá awe ku un total di 787 i asina ki yamando bo ayó i te próksimo siman ku poder di Dios. E regalo di tempu ku Digicel.